RVA Zomi Tedim Tongluan panin ah keimah Sia Michael Kang Lian in ah tuni lungdamna Lai Siangtho tawh gupkhiatna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1 a neu 26 pan 38 sung i et ciangin ah i Topa Jesu hong suahna thu, gumpa le honpa hong suahna thu, i Tonu Maria Mary vantungmi Gabriel a lian mahmah in a hopihna thu i mu hi. Hih thu i et ciangin ah tanglai pekin ah Adam Eva hun lai pekin ah a kikham singgah, mawhna singgah, a siapha singgah ne kei un, na si ding hi a cih Adam le Eva in hong nek phetin ah mawhna sungah hong lut ciangin ah Pasian in ah mawhcilna a nei lo a siangtho a Tapa Jesu Khrist leitungah hong sawl in i mawhnate hong itna hong maisak ding, hong paisak dingin ah a Tapa pai ding nungak siangtho khat teel hi cih tua Lai Siangtho sungah teltakin kimu hi. Piancil Lai Siangtho a lian 3 a neu 15 ah gulpi suan le numei suan, numei in ah na lutang hong sunim ding a, hong tuan ding a, khe tawh hong sunim ding a, nangmah in ah a khetul na sunim ding hi ci. Eva in ah gulpi lel in ah Eden huan pua hawlkhia tawh mah gulpi lutang a tuan ding, a sunim zo ding ahi, a pai ding pen Pasian in nungak siangtho Mary pen teelkhol khin hi cih pen kitel pha mahmah hi. Tua ahih manin ah Mary numei suan a kici pen Jesu suan, Khristian eite Mary suan kici hi, Tonu Maria suante hi a. Tua ahih manin ah BC 700 ciangin ah kamsang Isaiah in ah, Isaiah lian 7 a neu 14 ah nungak khat gai ding a, tapa khat nei ding hi, a min Emmanuel kici ding hi ci. Tua ahih manin Emmanuel eite tawh hong omkhawm Pasian Jesu Messiah hong gumpa hong paina ding, hih leitungah hong itna hangin ah i mawhnate hong maisakna dingin ah, hong maisak dingin, i natnate hong damsak dingin, ki-itna, kilemna thupha, lungdamna thupha hong puak dingin ah vantungmi Gabriel pen Elizabeth a gai zawh kha 6 a cin ciangin ah Galilee gam Nazareth khua ah vantungmi Gabriel kipaisak hi. Kumpi David suan Joseph zuthawl a piak Mary tungah thu gen dingin a sawl hi. Vantungmi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi ci. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi ci. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi, na lungdam mahmah ding hi ci-in ah vantungmi Gabriel pen Nazareth khua ah Mary kiangah Pa Pasian in sawl. Lungdam, bang a lungdam ding hiam cih leh leitung gumpa, leitung honpa, leitung lungdamna ding, leitung mawhna a puakhia ding ahi gumpa Jesu Khrist a pai ding in ah, amah mah in ah Pasian na a sem dingin ah Pasian in a teelkholhna, AD kum 1 in ah Pasian in Mary teelkholh in ah, tuni in ah Mary sung pan honpa hong suah ding pen vantungmi Gabriel in hih bangin a hopih ciang Mary in lamdang sa hi. Vantungmi in lamdang, Mary aw, lamdang sa in ah lunghimawh kei in ci. Nang gai in tapa na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Pasian maipha na ngah hi ci. Pasian maipha na ngah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a suah ding Pasian maipha ngah. Tua Pasian tapa pen a lian hi ding a, a lian pen Topa kici ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua ciangin Mary in ah, kei pasal tawh lumkhawm lopi, a omkhawm nai lo, kei nungaknu khat bang hangin hih bang thu pen kei tungah hong piang thei ding hiam a cih ciangin ah vantungmi in nangma tungah Kha Siangtho hong tung a, Pasian vangliatna in nang hong tuam hi. Pasian in ah bawl theih loh, sep theih loh khat zong nei lo hi a cih ciangin ah Tonu Maria in ah bangci-in na gen hiam cih leh, kei pen Pasian nasemnu hi. Na gen bangin ah kei tungah hong piang ta hen ci-in ah a letkhan ciangin ah Tonu Maria in ah Topa Jesu na paipah lian hi. Topa Jesu na paipah lian hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna sang masa penpen Tonu Maria hi. Bang hiam cih leh Jew ngeina ah pasal tawh lumkhawm lo a, a gaite pen suang tawh delh, thah ding zong, sih ding zong kihta lo in ah, aman gupkhiatna na sang in ah, tua ciangin ah Topa Jesu na na paipah lian hi. Na lungdam mahmah ding hi. Pasian maipha na ngah hi. Kha Siangtho in nang hong tuam hi. Nang gai in tapa na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi, ci-in ah vantungmi hopihna a zak ciangin ah Tonu Maria pen in ah, aw, kei pen Pasian nasemnu, a silanu hi lel ing, ci-in ah kiniamkhiatna a na neih ciangin ah amah in ah Topa Jesu paipah hi. Vantungmi in bang gen lai hiam cih leh, na sanggamnu, na behnu Elizabeth zong a cing khinsa, a a teek khit nung in ah, tu in ah gai in ah kha 6 pha hi. Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi, ci-in ah a na gen ciangin ah Mary zong itna le hehpihna tawh kidim ahih manin ah Judea gam mualtung lamah Aikrim khua a cihna ah paito in ah a sanggamnu Elizabeth a huh dingin paito hi. Luka a lian 1 a neu 39 i et ciangin ah Maria hopihna awging hangin ah Elizabeth Kha Siangtho tawh kidim in ah, ka Topa nu kei kiangah nong hawh nading kei bang hi leltak ka hiam? Nong hopihna awging ka zak phetin ah ka sunga ka paina nong hon nuamin diang hi, ci-in ah lungdam deuh. Tua ahih manin ah Maria hopihna awging hangin Elizabeth Kha Siangtho tawh kidim a, tuiphumpa, baptaipa John nangawn kha 6 a pha nuamin na diang hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna, hong kipatkhiatna, ei, nang le kei in gupkhiatna i ngah nadingin ah Topa Jesu pen a liansa a khanghamsa in vantung pan hong kikhiasuk ziau zong hi lo in ah, leihawm sung panin ah a khanghamsa kum 30 a phasa in hong pusuak zong hi lo in ah, gammang tulak panin ah kum 30 a phak ciang hong pusuak in, Galilee dung le vai, Samaria kimte le Jerusalem te ah hong vak ziau in ah, Calvary mual tungah hong kikhai in ah leitung mite ka zo zo hi a ci ziau hi lo hi. Nang le kei in gupkhiatna, tatkhiatna i ngah theihna dingin Tonu Maria in a gil sungah kha 9 sung tawntung pai in ah, vantungmi hopihna si ding lau in ah na letkhan in ah na pai. Itna le hehpihna tawh kidim in ah Pasian na, ei nang le kei in gupkhiatna i ngah nadingin Pasian na nasemna masa penpen hi. Tua khit ciangin amah in ah gentheihna haksatna thuak in ah phalbi vuksan khuadam mahmah laitakin, tu laitakin ah Christmas hong nai mahmah mah bangin ah zin tun nading mun zong ngah zo lo in ah khuanawl Bethlehem khuanawl ah bawnginn sungah Tonu Maria le a kempa Joseph te tung in ah tua lai-ah bawnginn sung panin ah Tonu Maria sung pan Topa Jesu hong suak a, a silh ding a kisial nading zong mun ngah zo lo in ah bawng an nekna kuang sungah hong kisial a. Tonu Maria in gentheihna haksatna nang le kei in ah gupkhiatna i ngah nadingin hih zah teng hong thuak hi. Tua manin ah a kepto a khawito ciangin ah nang le kei in ah gupkhiatna a ngah hi hang. Tua ahih manin hih gupkhiatna nasepna a kipatna panin ah a lai a tawp dong pen i nu Mary Maria, Tonu Maria pen pa tawntung hi cihte phawk in ah tunin leitung buppi ah ei Khristiante in ah vantungmi Gabriel in Tonu thu a zasak hi. Kha Siangtho vangliatna tawh Tonu a gai hi ci-in ah tua pen Angelu ci-in ah suahtakna dak i san den hi. Tua ahih manin ah gupkhiatsate, tatkhiatsate in ah tua bang i nei hi. Tua ahih manin tuni nang le kei in gupkhiatna i san theihna dingin a lian mahmah vantungmi Gabriel in a hopih i nu Mary i belh ding thupi. Nu nei hi hang. Tua ahih manin amah siangtho bangah i siangtho ding, amah lungdam mah i lungdam theihna ding Jesu tunin sangin Jesu i sungah a suaksak kim ciat ding in ah Jesu ei sung panin ah mite in a muh theihna dingin Jesu suaksak in, ei tungtawnin Jesu musak in, lamkhial mite lam man tawh in khuamial suak khuavak a musak dingin a zakha ngaikha mi khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi.